Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Bishalgarh thanani OC Sanjit Senni tei dulmung bai Chelakhola amchaini 77,000 sidi buphang tankha Bishalgarh thanani police. A salo sidi buphang tanphaimani jorao logio tongkha police tei TSR bahini, SP tei bwrwi police. Srang salo haino hai huijak koktwmani bisingtwi Chelikhola amchaini hajar hajar sidi buphang tankha Bishalgarh thanani police. Mechor wngjak kwbangma sidi buphang tanjakmani bai sidi bagan khlainairokni kwpalo chwngkha hor. Patimungno twiwi Bishalgarh thanani OC Sanjit Sen sakha, Bishalgarh thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Chelikhola amchaini bolongo kaijak tongo kwbangma sidi buphang hwnwi koktwma manmani yagulo Bishalgarh thanani police a salo wngya wngya hwnphano 77,000 sidi buphang tankha Bishalgarh thanani police. Abono karwibo a salo koktwmani bisingtwi teibo sai mankha, omo hai masingni jorao hwnkeno borok haphangni jaga thaio sidi buphang kaio hwnwi. Phiyaba patimungo kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi, phainai salobo omo hai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন।